Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai. Same na wase 146, tikina e 1 me yacova na 2, tukuna vaqo: Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Meu vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Niu sa bula tiko kau na vakavinavinaka vei Jiova, kau na sere vua na noqu Kalou ena gauna kece kau a bula kina. Kila ni da marautaka kece na yakavi nikua na veivagalalataki na Kalou, soli tiko kina vei keda na bula, ka da nanamaki me da mai sota kina na yakavi nikua. Na mai noqu kina na kalougata na yakavi oqo, meu gusu i lomalagi, meu gusu ira na nomuni itokani, meu cavuta tiko na vosa ni veikidavaki. Au veikidavaki kemuni kece na noqu itokani, na luve ni Kalou, ni sema tiko mai na yakavi nikua. Kemuni na sema tiko mai na vatavata ni volamata, vei kemudrau na veitacini, na rarama mai, kei na vuvale, evangelism. Ni sa kidavaki kece tiko na yakavi nikua. Ni bula vinaka. Nuitaka ni veisotavi tiko na Kalou na nomuni dui bula, ka veivakauqeti tiko na Yalo Tabu, ka vakavuna me da namaka tiko kina na tikina aua vinaka oqo, me da mai vuli tale kina na vosa ni Kalou. Vei kemuni na digitaka tale ga mo ni sema mai vua na Okaladi vakaviti ena volamata, ni bula vinaka ena yakavi nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki kemuni na sema tiko mai na Zoom ena yakavi nikua. Kidavaki kemuni tale tiko ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni daumaka me vaka na nona vosa, le rua se le tolu soqoni vata, cavuta tiko na yacana, ena tiko na kedra maliwa na noda Kalou. Ka daumaka kina me da kidavaki iratou na le tolu vakalou ena yakavi nikua. Ni da vakavinavinaka ni rawa ni ra mai dabe vata kei keda, me ra vakavulici keda ena noda na rogoca na nona vosa na yakavi nikua. Vua na lumuti, qasenivuli, tamata ni Kalou, Master Navi, ena vukudra na isoqosoqo lotu, ena vukudra ira na nomu itokani era sema tiko mai na yakavi nikua. Keimami via kidavaki iko ena yakavi oqo. Ni bula vinaka. Keimami vakavinavinaka ni soli tiko na bula. Veivakarautaki tiko na Kalou, veivagalalataki tiko ena yakavi nikua, me rawa tale ga ni mai sema vata kei keimami, mo mai vakavulici keimami ena yakavi nikua. Sa neimami masu na itukutuku sa vakarautaki tu, na noda taubale vata kei na Kalou ena iotioti ni gauna oqo, me vukea na neimami bula, na noda waraka tiko na nona lesu tale mai na Gone Turaga vinaka o Jisu. Au na vakaliliga toka na vosa ni veikidavaki oqo ena vatavata oqo vei kemuni na qai sema malua mai, ni kidavaki tu kina. Ni mai tiko, au mai cavuta tiko dua na vosa ni veikidavaki cacavukavuka ena kemuni serau ena yakavi nikua, sa vasaka na kena levu. Au sa na sureti iratou na tabana ni veiqaravi, ka rawa ni vakarautaki dua na sere me da rogoca vata ena yakavi nikua. Vinaka. Noqu Kalou, noqu Kalou, na Kalou kaukaua. Kemuni na wekaqu, ke biliraki iko na wekamu, na Kalou oqo e rawa ni caka mai. Emeni. Vinaka vakalevu sara na sere rogorogo vinaka oya. Na vanua ga ni dui sema tiko mai kina, au sa sureti kemuni, ni lolou vata kei au me cabora e dua na noda masu. Meda masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka ko ni solia vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, nomuni vakatara me keimami rawa ni mai dabe ena yakavi nikua ka volitaka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni solia tiko na galala vei keimami me rawa ni keimami se vuli tiko vei kemuni. Isa na neimami Kalou, keimami vakila na siga nikua, neimami bula sega ni vaka na lomamuni. Vuna e gole kina na neimami rai, vuna e gole kina na neimami vakanananu, na neimami vosavosa, sega ni vaka na lomamuni na neimami Kalou. Keimami sa kerea kina na nomuni dra talei. Ni ubia na neimami bula, ni vakasavasavataka na neimami bula. Vakarautaka na qele ni mai keimami, keimami vakarau vuli ka rogo mai na nomuni vosa. Keimami veidulaka yani na nomuni tamata ena yakavi nikua, na nona vakarau tu me vakavulici keimami ena yakavi nikua. Ni vosa na neimami Kalou, me keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Keimami veimasulaka tale ga yani na vatavata keimami vakayagataka tiko ena yakavi nikua na neimami Kalou. Mo ni veiliutaki kina, ni veimaroroi, ni viribaita me kakua ni vakayagataka na tevoro e dua na ka me vakataroya na neimami vulica mai na nomuni vosa. Vukei ira na neimami itokani keimami na vuli tiko ena yakavi nikua. So vei keimami sotava tu na dredre. Keimami sa masu na neimami Kalou, nomuni Yalo Tabu ena veisotavi tiko, ena veivukei, ena veivakadeitaki tiko vei keimami, neimami waraka tiko na nomuni lesu tale mai. Vinaka vakalevu sara nomuni sa rogoca na neimami masu. Keimami sa laivi vei kemuni na tiki ni aua oqo na neimami Kalou, mo ni mai vakavulici keimami. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka, sega na yaca tani, na yaca ni Luvemuni lomani, Jisu ga na neimami isoro, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka tale na luve ni Kalou, eda veisotavi tale tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na mai wawa tiko. Au sa qai takosova tiko mai na uciwai qo, sa oti na 7 ena gauna e Viti ke, ena 7 na miniti. Ra veicici vinaka caka mai toro ni veigaunisala qo, ke ra yaco rawa mai vale. Ia, vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota tale tiko nikua, da mai tomana na noda veitalanoa. Au sa nuitaka tiko ni nomuni vakaraica tiko na noda veitalanoa, O ni na raica tiko kina na iyaloyalo levu ni veivosaki eda cakava tiko. Ni keda qai veitalanoataka tiko yani na Siga Tabu, na qai veitalanoataka tiko yani na veika eso meda raica ena loma ni noda vuli Vola Tabu, ni da sema tiko na Vale Tabu, e. Na vakaraica tiko mai na veivosaki da cakava tiko mai ena loma ni Vale Tabu, sa na rawa me vukei iko mo raica tiko na iyaloyalo levu ko iko vuti tiko ena veitalanoa oqo. Nikua tou na mai tara kina na iotioti ni ka ka tiko. Sa na vakaveikilaitaki kedatou tale tiko ga yani ki na so na ulutaga tou na tara tiko mai ena loma ni rua tale macawa tiko matada tu. Me rawa ni da vakila ra veiwekani nikua ni vakavuvuli ni Vola Tabu, ko na kena mada ga da taura tiko na lotu ni kavitu, o ratou sega ni tataseresere. O ira veiwekani tiko vakavinaka. Kevaka e dua na yavalata e dua ka sega ni kila me semata vakacava, era na tataseresere na kena vu. Se na vosa beka vaka ena dui tautau, e? Vei keimami na gone keimami lako mai na vanua ni Viribilibili, e? E tekivu tasere e dua na wa mai na kau ni bilibili ya. Me sa tekivu ciri tani e dua na bitu. Namaka tiko ni o na lutu ena leqa ni bitu ya. Kevaka e so ra dui yaco na mavoa, ra dui yaco na mavoa. Se vaka na talibe vei ira na tinada. Na gauna sa tekivu tasere mai kina e dua na matanibe ya. Na gauna tasere kina e dua na matanibe, kevaka e sega ni vakayacori na cucurui, e, me ra daramaki tale so na matanibe, me ra, ena tekivu tataseresere. Da qai raica tiko na ivakavuvuli ena loma ni Vola Tabu, vaka me ra vakavuvuli ciri yadudua. E sega ni vaya na kena inaki, o ratou they are interrelated. Dau kaya e dua na turaga, they are interrelated, they are so thick. In fact, you can cut it with a knife. Na vavaku kei na dei ni kena veitauri. Na leqa e tiko da raica, dua ga ni vakamacala e tauri, o koya e ciri duadua, lako mo ka qo. Vaka era sega ni ra veisoli tiko. Kei na nodatou vuli toka qo, au sa vakabauta tiko ni rawa ni sa na veivuke tiko na Kalou na nomuni bula, o ni na vakaraica tiko kina na veisoli e vakayacori tiko. Okay. Ni vosoti au meu sa na semai na nodatou veitalanoa qo. Nuitaka, okay, ora ke walai. Amen. Okay, ni koto sa na ciciva mai kina ko na kena i Okay, mai na Vale Tabu. Tou sa na lai raica e dua na iotioti ni yaya tiko loma ni kato, e? Na ivola ko e vola o Mosese, tou na qai vakatara ni tou sa cici tiko ni loma. Ko sa na sema vata tiko ga na ivunau, e? Vei kemuni na rogoca dua noqu malanivosa beka au a cavuta tiko ena siga ya. Na kena ko me vola o Mosese. Dina ni dau tukuni tiko e vunau ni Mosese. Ia me matata tiko nikua, a sega vakadua ni Mosese na ivunau ya. Vunau ya, qai me vola ga o Mosese, ni ra sa rere na tamata ena nodra rogoca na domo ni Kalou. E, se meu biuta tale dua na kena itautau nikua. Kedatou ni da dau veitalanoa, ni qai tukuni vaqo, e tukuna na vosa ni Kalou. E, Rokomeki. Qai dau tukuna vaqo, keda tukuna na vosa ni Kalou. Cava sa kena ibalebale tiko vei keda ya? Koya qo, e? Se Vola Tabu. Okay. Me tautoso, rogoca. Tou na qai tara tiko ni tautoso e loma. Sa nikua mo vakaduiduitaka. Mo vakaduiduitaka na vosa ni Kalou mai na iVola Tabu. Rogorogo lasa. Io, ba sa matau tiko vei keda ni tou tukuna word of God koya qo. Okay, rogoca. Ni cavuta na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. O cava tou nanuma, na vosa cava ya? Vosa ni Kalou, open and close in inverted commas. Na vosa cava ya? Brother, sa kaya tiko ya qo, vosa ni Kalou, Vola Tabu. Na vosa ko cavuta mai na Kalou. Okay, vinaka vakalevu, o cei ya? Rokokoli. Rokokoli, donu. Ni tukuni na vosa ni Kalou, e na vosa sara ga ko cavuta na Kalou i gusuna. A taura. Okay. Na iVola Tabu, e tiko kina na vosa e cavuta na Kalou i gusuna. Tiko kina na nodra ivakamacala na parofita me baleta na vosa ni Kalou. Ka tiko tale ga kina na italanoa ni ka era a cakava na tamata ena vuku ni ka e tukuna na Kalou. I vei vei ira e vosa ni Kalou? Koya cavuta na Kalou i gusuna. Koya cavuta na Kalou i gusuna. Koya oqo ko tukuna iVola Tabu. E rawarawa me takali o lomalagi kei vuravura. Ena sega ni takali mai na cava? Na ivunau se nona vosa e dua na matanivola lailai. Ni tou veitalanoa tiko ya, keda tou veitalanoa tiko na vosa dina sara ga koya cavuta na Kalou mai gusuna. Sa ra ni matata ya. So na vanua caka toka kina na volavola oqo, oqo na nodra vakamacalataka na parofita na ka e tukuna na Kalou. So tale na vanua e volai toka kina na ka era cakava na tamata ena vuku ni ka e tukuna na Kalou. Sa ra ni veimatata ya, e? Kei na ka e cakava na tamata. Dua kena ivakaraitaki. Nona mai tara tiko o Noa na cava? Na waqa. A taura? Talanoa ni nona cakava tiko o Noa na waqa. E cava e vosa ni Kalou? Talanoa nona lai tea e dua na were lai gunu lai mateni. E vosa ni Kalou se tiki ni Vola Tabu? Koya e tiki ni Vola Tabu. Na vosa ni Kalou, nanuma vinaka sara tiko na noda lako tu kina qo. E a na vosa sara ga koya e cavuta na Kalou i gusuna. Ia, au kila ni ko sa da ciqoma tu ga vakararaba, e? Qai tukuni ga vaqo, vosa ni Kalou, keda sa ciqoma tu ga i Vola Tabu. Okay. Nikua tou sa na vakaraica tu kina na vakasama ya. Tou na lesu mai na Vale Tabu, mai na loma ni lekutu. Ya na vanua au kaya tiko ya. Koya cavuta na Kalou i gusuna. Volai toka, qai vola koya na vatu. Sa qai mai volai ga na ivola vola Mosese, baleta ni ra sa rere na tamata, era tukuna ira vua na vei Mosese. Mosese, o lako yani wase 20, 18, 19, o lako mai ya. Mosese, sa rauta, vosa ga mo iko, keimami sa na vakarorogo. Kakua ni vosa vei keimami na Kalou, de keimami cava? De keimami mate. Okay. Ko na rere gona ya. Ko vu ni nona qai vola Mosese na itukutuku ko e vola tiko. Ia na itukutuku ya, a sega vakadua ni nei Mosese. E nona tiko ga na Kalou. Da qai vakaraica tiko vica kena ivakaraitaki ni da toso tiko. E nikua tou na tomana na veitalanoa, na noda taubale vata kei koya na Kalou. Na bibi ni noda vakila na bula e veiganiti kei na idusidusi e tiko ena toro ni gaunisala. Baleta kevaka au butu cala, me vaka na kedrau italanoa rau na taubale na gaunisala e Emeo. Rau na taubale na gaunisala e Emeo, nodrau leqa, tukuna o Jisu vei rau, drau sa sesewa. Anointos, tukuna vaqo o koya. Na nomudrau mona, okay? Na vanua e dabe kina na vakasama, se na vakanananu, na dina me lai dabe kina. E dua tani tale na ivakamacala ni dina sa dabe tiko i kea. Okay. Na leqa da sotava tiko na lotu vaKarisito, na leqa da sotava tiko na loma ni lotu nikua. Na ivakamacala ni dina, ko e dabe tiko qori na noda qavo. Baleta ni da se qaqarauni, lako mai dua, tikini Vola Tabu vata ga, solia e dua na ivakamacala, sota domo sara ga kei na ka au sa vinakata rawa tiko o yau, na ka sa tiko lomaqu. Vei au, e a sa dina. Ke dua qai mai tukuna e dua na ka e sega ni salavata kei na ka au sa vinakata tiko, o yau sa na bale ga na yasana nei koya ko vakamacalataka na ka ko tiko lomaqu. Vei au, e a sa domo ni Kalou. Okay? Dou kaya era kena dau na information bias, e? Ka ga e donu vei au, koya au ciqoma. Koya sega, au valutuka. Okay. Nikua, tou na mai raica kina kedatou na ititoko. Nona ititoko na ivakatawa levu. Okay? Au kila ni sa dau matata tu ga vei keda da dau veitalanoa, titoko nei cei? Manasa? Titoko nei Eroni. Koya tawa tiko loma ni cava? Loma ni kato. Na cava na vuna me biu tiko kea na titoko? Koya na ka tou na vakaraica tiko nikua. Okay. Tou na raica na vakasama qo, au vinakata me matata mada vei kedatou qo, e? Amen. Soti au, soti au walai. Jeremaia 31. Ena tikina e 31 kei na 32. Okay, au vinakata wilika, au kila sa tatou wilika vakalevu, au vinakata nikua wilika tale mada, dolava tiko na noda vakasama. Raica sa kaya ko Jiova, Ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou, a new cut. Okay? Barit, barit, a cut. E tukuna vaqo o koya, ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase, ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacataka na noqu veiyalayalati ko ya. Ia koi au kau sa watidra ga, sa kaya ko Jiova. Okay. Au vinakata meu tarogi kedatou mada e dua na taro, e? Okay. Na gauna iko wilika kina na vosa qori, na siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Tou veitalanoa mada vakalevu, baleta kedatou sa vuli Vola Tabu. Okay, na taro, na taroga qo. Ni wilika ga na vosa qori, ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. A cava lako mai nomu vakasama? Taura na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Titoko, titoko. E titoko. Au taura tiko na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Sa iyaloyalo ni cava tou sa raica tiko? Ko ni sala na loma. Mai? Ko ni sala na loma. Veiliutaki na Kalou. Okay, tou yadudua, e? O cei beka mo raica ni liu? O, lesu mai Toga. Dou bula vinaka mai na yala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema rawa mai. Vinaka vakalevu. O, na yala Wainibuka qo, e? Ia sega ni gone Wainibuka, koya gone ni Moce. O brother qo, koya se qai via yabaki 2, se yabaki 3 beka qo nona cavuikalawa mai. E ke rau vaveiwatini, vinaka vakalevu sara. Gone ni Moce. Okay. Nacani, Nacani. Gauna ga iko rogoca kina, ena siga au a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Na gauna iko dau wilika kina vaya, sa dodonu me click nomu vakasama dua na ka. Na cava e veitalanoataki tiko? Vaqo, vaqo, dua kena vakaraitaki qo. Nona veikau. Io, nona veikau tiko, that's okay. Veikau. Na gauna ga e cavuti kina, sa dodonu me sa dua na ka e cariva na nomu vakasama. Vaqo, vaqo. O ni sa vakarautaka na noqu tepeli. Dua kena vakaraitaki qo. O ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra noqu meca. Na gauna ga rogoca kina qo, brother Kunaika. Cava lako mai na nodaru vakasama? O ni sa vakarautaka noqu tepeli. Iyaloyalo ni cava? Sa dodonu me dua na iyaloyalo sa laurai ke. Iyaloyalo ni cava? Veimaroroi. Iyaloyalo ni kana. Kana. Kana i vei? Tepeli. Tepeli. Tepeli cava? Valenisoro. Okay, kevaka na iyaloyalo ni tepeli sa raica tiko qori. Dua na dela ni kau rabaraba. E vica na yavana? E va. E va. Na gauna ga keitou tukuna qo, sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra na tamata. Kedatou click sara tu ga mai, tepeli ni kana, va na yavana. Psalm 23. E Psalms 23. Ni tukuna tiko na Psalms 23, sa vakarautaka dua na tepeli. The temptation is so high. Okay, people tend to jump into conclusion thinking that, okay, I'm talking about this table. So this table could be the dining table. A taura, e? Okay, na gauna tou veitalanoa kina, na bibi ni yaloyalo raica tiko nomu vakasama. Okay. Ni tou se vakasama tiko ga vaya, au tosoi kedatou i liu. Same 95. A raica, au tubera na ligadra mai na vanua ko Ijipita. Okay, raica qo. Ni sa noda Kalou ko koya, ko i keda na tamata ni nona vanua, kei na sipi sa tubera ko koya. Okay, lesu tale Same na Jeremaia 31. Ni tukuna vaqo o koya, era vakacataka na veiyalayalati ya mai na siga au a tubera kina na ligadra meu kauti ira mai na vanua ko Ijipita. Yaloyalo ni cava sa dodonu me cila kea? Vakatawa ni sipi. Na ivakatawa ni sipi. I ke mai tukuna tiko o koya, ko i keda na tamata ni nona vanua kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na yalomudou. Sa qai veikau lesu tale qo o koya i vei? Me vaka na siga ni dau vere mai na lekutu, era na dau veretaki au kina ko ira na nomudou qase ka vakatovolei au vakaca, ni ra sa raica tiko na noqu cakacaka. Okay, ko na vakasama sara ga ya ko veivakamacalataka tale tiko o Tevita. A noqu cava? Vakatawa. Ni vakatawa. E? E sega na ka me yali vei au. Jiova Roi. Sega na ka me yali vei au. Na ka kece au gadreva o au na ilakolako oqo. E vakarautaka na Kalou. Lako mai kina na vosa, Jiova Jaire, na Kalou ena vakarautaka. Sa vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. Jiova Salomi. Okay? Shalom. Na Kalou ni veivakacegui. E tuberi au ena bati ni uciwai sa cava? Sa drodro malua. Ni vakawilika na Same 23, e cavuta tiko kina na Same oqo o Tevita na veiyatuvosa taucoko oqo, na character ni Kalou kei na ka e cakava o koya. Okay, lesu mai. Tou sa raica kedatou oqo, na nodra lako mai na loma ni lekutu, tukuna vaqo o koya, vaka na sipi sa tubera ko koya. Tou sa rawa ni taura ya? Kena ibalebale na iyaloyalo tou mai raica tiko qo, e sega wale ga ni yaloyalo ni vale tabu, yaloyalo ni nodra veikau. Sa yaloyalo tiko kei cei? Era sa raica tiko qo na iyaloyalo kei cei? Kei vakatawa. O shepherd e veikau tiko qo. A taura, o shepherd e veikau tiko. Nanuma na vosa tou a taura tiko mai, vica na yaca, na term e vakayagataki ena baleta na vale tabu. Mikdash, Mishkan, sa via yali ya, e? Check-taka lesu tale nomu notes. Ke sega, sarava lesu na cava. Yali ya. I ke sa na raica tiko kina. Okay, na sipi e tubera o koya. Ke sipi tubera o koya, tukuna o koya, dou cakava e dua na vale tabu meu tiko na kemudou maliwa. Then we are talking about a shepherd. O ira na veikau tiko qo, o ira na cava? O ira na sipi. Ya na vuna e veisautaka kina o Tevita na iyaloyalo, kaya kina vaqo o koya, a noqu ivakatawa. Ke tukuna o Tevita, na noqu ivakatawa, Jiova Roi, me sa roi vakatawa o Jiova, a cava o Tevita? E sipi. A sipi o koya. Kena ibalebale na Same 23 e vakamacala tiko kina o sipi. Na experience taucoko ni sipi. Na ka e marautaka o sipi ena veiqaravi ni nona ivakatawa. Okay, tou sa vale lai. Oops, sorry. Tou mitaka, mitaka, mitaka. Okay. Dou via tara dua na taro bera tou toso. Au sa vinaka, au sa vinaka, sa tou veitalanoa mada, e? Okay. Rogoca qo na leqa mai yaco ena loma ni lekutu. Ia ko Kora na luve i Isari, o koya na luve i Koaca, na luve i Livai, kei Tecani kei Epairami, na luve i, levu na veimataqali yaca, e? Okay. A qai tukuni vaqo, a ratou sa tu ena mata i Mosese kei ira vata eso na Isireli. Era lewe 250, era turaga vei ira na isoqosoqo, era kilai ena isoqosoqo, ka ra tamata cava? Rogo. Ka ra tamata rogo. Okay. Kena ibalebale, o ira na iyaraqele qo. E? Qo ko ra kilai, rogoca. Cava ratou mai tukuna o ratou? Ka ra beitaki Mosese. A ra sa soqoni vata me beitaki Mosese kei Eroni ka kaya vei rau, drau sa cava? Viavia levu. Viavia levu. Baleta na cava? Tukuna o rau, ni ra sa savasava ko ira kece sara na isoqosoqo taucoko. Ira kece na isoqosoqo tiko qo era savasava. Ka sa tiko vei ira ko Jiova. E tiko tale ga vei ira na Kalou. A taura. Rogoca na vosavosa ya dou yaco tale tu ga nikua. Iko nanuma vosa duadua ga vei iko na Kalou. Kalou vosa tale ga vei keimami. Iko nanuma iko duadua ga ka, sega, o keda kece qo. Nanuma ni vakasama vou. Sega. Makawa. Vakasama, lako makawa tiko mai na vakasama. Ni o na rogoca ga ni so na tukuna vaqo vei ira na liutaki keda tiko. Qo sa levu, levu na dokadoka, e? O dou nanuma kemudou ga tamata ni Kalou, keimami kece qo. Nanuma tiko duadua ga vei kemudou na Yalo Tabu. Tiko tale ga vei keimami qo. Gauna dou yaco kina ya na loma ni soqosoqo lotu ra veiwekani. Yalo vinaka, lesu vata totolo mai kina na nomu vakasama. E sega ni leqa vou. Okay, rogoca qo. Sa qai tukuna vaqo o ratou na lala qo. A cava drau sa vakalevulevui kemudrau cake kina vei ira na isoqosoqo i Jiova? Keda qo da kalasi vata sara tu ga. A cava drau viavia kauti kemudrau cake kina? Okay, raica qo na leqa ko sotavi tu qo. Okay. Wase 17 qo. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo vosa vei ira na Isireli. Taura mai vei ira na ititoko, me dua na ititoko me baleta na nodra mataqali yadua. Ka mai vei ira yadua na turaga ni nodra qase, me 12 na ititoko, ka mo vola na yaca ni tamata yadua ena nona ititoko. Okay. Mai, volai, volai nikua. Baleta na cava qo? Na veibeitaki. Ni o rau nanuma o rau, ni o rau ga tamata ni cava? ni Kalou. Se cava na vuna rau via levu tiko kina o rau, me nanuma o rau ni o rau ga me rau liutaki ira, vakauti ira na Isireli. Okei, nanuma tiko qo. Kevaka o rau, o koya e digitaki me vakauti ira na Isireli, o koya mai sosomitaki cei tiko? Sosomitaka na Kalou. Sosomitaka na Kalou. Lesu mai na term tou vakayagataka tiko. Vakatawa. Koya mai sosomitaki vakatawa. O koya mai sosomitaki vakatawa. Ka taura. O ira na ivakatawa ni sipi, me tiko na nodra cava? Ititoko. E dua tiko na nona ititoko. Ni yaco i ke, o cei me digitaki tiko me liutaka na ikumukumu qo, o qo o digitaki tiko me ivakatawa. Me isosomitaki koya na chief shepherd. Koya e veikau tiko mai. Nodra mai kudru na ilawalawa qo, sa qai tukuna, okay. Me vakaraitaki o cei e digitaka na Kalou me nona mata, me vakauta na ilakolako qo. Ka duataki ira me nodra ititoko. Kauti ira mai. Vei ira yadua na turaga na nodra qase me 12 na ititoko mo vola tale ga na yacana. Right. Ia mo vola na yaca i Eroni ena nodra ititoko na Livai. Ni na dua ga na ititoko mai vei ira na turaga yadua ni nodra qase. Ia ena kubu mai na ititoko ni tamata kau sa digitaka. A taura, kau digitaka me cakava tiko na veiliutaki me kequ isosomi. Ena kedra maliwa na tamata. Okay. Me vakauti ira tiko na sipi, nanuma na Same kedatou sa wilika tiko mai. Me kauti ira na sipi. Tukuna vaqo o koya, ia kau na vakaotia me kua ni rogo tiko vei au na nodra didi na Isireli. Era didivaki kemudrau kina. Sa kaya vei ira na Isireli ko Mosese, a ra sa solia vua na ititoko ko ira na turaga. Era tauyadua ko ira na turaga me vaka na nodra qase. Sa 12 na ititoko, sa tu vata kei na nodra ititoko na ititoko i Eroni. Sa virikotora na veititoko ko Mosese ena mata i Jiova, ena vale ni vunau. Okay, sa lai biu kina. Okay? Ia ena mataka sa curu ki na vale ni vunau ko Mosese. Ka raica sa kubu tu na ititoko i Eroni ena vuku ni mataqali i Livai. Sa kubu tiko, qai cava? Sa seraka na sena ka vuataka eso na cava? Amodi. Ia modi sa matua. Oi, kedatou vakaraica na ka lako mai sega. Raica na ka lako mai noqu vakasama qo. A kau cava kauta tiko mai o Eroni ya, sega sara tu ga ni kilai na kau cava, ko nona ititoko tiko. Nanuma o koya sa kauta makawa tiko mai na ititoko ya, rau se lako tu mai Ijipita. Se bula se sa mate na kau ya? Mate. Mate. Sa madua tu na kau ya, sa madua tu. Ka mada, kevaka e sega mada ni amodi, me duatani na kau. E vakatubura kina na Kalou me se, me vua, matua. Kemudou kila na amodi? Na amodi, o koya ni tubu mai na me gauna e mira kina na drau ni amodi, ni se bera ni vakadrauna tale mai o koya. O koya na se rawa i liu. Se rawa, e lai vua, matua. Harvest oti o koya. Qai cava? Qai tubu na drau. Ena amodi. Kevaka kemuni na vakasamataka tiko na itutu ni cina e vitu, ko kedatou raica mai ya. E dua na kau e vakayagataki tiko kina na cava? Na amodi. Okay, okay. Dou bula vinaka mai na Vualiku kei Australia. Vinaka vakalevu na sema mai. E cava, se cila tiko na siga se sa cila na vula? Oh, okay, se cila sara tiko ga na siga o ratou. Vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu. Okay. Okay, raica ga, ke na vakaraica na mustadi vaqo. Okay, kaya mada, ke duatani na kau. Qai setaka o koya, qai vua matua sara ga na amodi. Na lesoni cava kedaru na vulica kina? Ni Kalou e rawa ni kauta mai e dua na ka mai na sega na ka. Kevaka iko sega ni dau rawata na vosa, o, neitou matavuvale, matavuvale mamadua. Drau sa na sota. Sa na tiko na liga ni Kalou, sa na dusi iko toka o koya. E rawa ni basika mai na bula qori e dua na ka sega ni vakabauta na tamata ni Juti. Okay, kaya mada. Ia kevaka mada ga e sega. Okay, vakasamataka qo. Io, tolo ni kau ko e kau tiko mai qori, taba ni kau qori ko mai ititoko. Nodratou biubiu mai Ijipita sa cava? Sa laurai tiko mai kina ititoko ni Eroni. Sa madu. Mai na madu ra nanuma na tamata sa mate, finish. Ke sa Dusi qaqalotaka na Kalou, na vosota na vosa ya. Ke sa tukuna na Kalou, au sa digitaka qo. Na Kalou e rawa ni kauta mai na bula mai na dua na ka e kaya na tamata ni sa mate, sa madua. Vakavureki na Kalou. Ya na vuna e yacana tiko kina o koya o Veivakurabuitaki. Veivakurabuitaki. Dua na vosa era dau vakatoka na gonevuli ni Vola Tabu, na yacana na ex nihilo. Na ex nihilo, tukuna vaqo o ratou, that God created something out of nothing. Okay, people may call you nothing. Ia ni o sa ravi na nona yasana na Kalou, na Kalou rawa ni kauta mai na something out of that nothing. Okay? Mai na nomu iko ni o sa mate, finish, full stop, kalas marke, sa oti, Kalou rawa ni cava? Tekivutaka dua na ka vou. Amen. O kedatou ga, we are trying to belittle God. We are trying to set boundaries vua na Kalou qo. Okay? Sega, sega, okay, okay. Tou vakasama. Vaka au sa rere tiko eso qo, nanuma niu sa na taro yani. Okay, right, right, right. Okay, sa matua na yamuni. Cava sa qai yaco? Sa kauta na ititoko kece ga ko Mosese mai na mata i Jiova ki vei ira kece ga na Isireli. A ra sa raica ka taura na tamata yadua na nona ititoko. O, dua na leqa sa tu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo kauta tale na ititoko i Eroni ki na mata ni kato ni vunau, me maroroi tu me ivakatakilakila vei ira na tamata dautalaidredre, mo muduka laivi kina vei au na nodra didi, me ra kakua ni cava? Me ra kakua ni mate kina. Okay. Sa bai biu toka qo na ititoko, e sega na ititoko wale ga ni cava? Ni Eroni. Me sa via tukuna tiko vei ira na Kalou e tuberi ira tiko me vaka na sipi. Tuberi ira tiko koya vakamalua. O Eroni vata kei Mosese rau sa digitaki me rau vakauta na ilakolako oqo, me rau mata ni tamata, me rau matataki koya na Kalou ena mata vakatamata vei ira na Isireli, me rau tuberi ira ki na vanua yalataki. Okay. Ni qai lai biu tiko kea na ititoko, sa vakananumi ira tale tiko ga na tamata se o cei e vakauti ira tiko. Ka davo tiko kea na ititoko. Ni o koya vakauti ira tiko, koya matataki koya tiko na cava? Na kato oqo. Sinai tiko kina na veika e kilai kina na Kalou. Koya sega wale ga ni nodra Kalou. Koya nodra cava? Revision, revision, revision. Koya sega wale ga ni nodra Kalou. Nodra ivakatawa. E dua tale, nodra cava? Tui, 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 tui. Keitou sa guilecava tiko? Nodra idrodro. Nodra idrodro, asylum. O koya tale na cava? Bulubulu. Bulubulu. Bulubulu, graveyard, mai na Mishkan. Okay. E lako qo ra biu tiko i kea, me vakaraitaka vei ira na character dina ni Kalou. Ena veigauna sotavi ira kina na leqa, ni ra raica mai na iyaloyalo i valetabu, e solia vei ira na inuinui. Raica mai na ititoko, ke sa titoko madu, tukuna vei au na tamata, I'm finished, sa oti ke o yau. E via tukuna tiko mai na Kalou, ko ira ni create-taka tale e dua na ka, me ra ka na tamata. Sa cava? Finish. Sa oti. Okay. E na ka me vakavulici kedatou tiko. Na gauna iko raica tiko kina na iyaloyalo i valetabu, na wekaqu, kakua ni dou soro vakarawarawa. E? Kua ni dou datuvu vakatotolo. Okay. Ka tou sa na qai vakaraica qo. Kena ibalebale tou sa raica qo. Matataki tiko qo ni lako tiko qo na ivakatawa. Okay. Iko na raica na vosa ko tou vakamuria tiko mai na vica na gauna ya, tou na lesuva tale tiko. Taura mai vei ira na ititoko, me dua na ititoko me baleta na nodra mataqali yadua. Qo na ivakaraitaki ni vanua sa solia kina na Kalou na lewa ni nodra liutaki tiko na nona tamata. Okay? Au sa nuitaka ni tou sa rawa ni raica tiko ya. Ya na vanua ko lako tiko mai kina na Same 23, tou vakaraica mai. Kevaka au sa lako ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, au na cava? Sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa cava? Tiko vata kei au na vakacegu yani. Tiko vata kei au. E na vosa tiko vata kei au qori, ke ko lai dolava na isikeli. Otioti sara ga ni yatu vosa na isikeli. Ke vanua cava ga au lakova yani, tiko mai kina na Kalou, ke vakatokai tiko na vanua ya o Jiova cava? O Jiova Sama. Kena ibalebale sa tiko kina na Kalou. Okay? Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matana kilagi. Vei yatu vosa qo, yatu vosa rogorogo vinaka, sega na gauna me tou vakatara kina, e? Okay. Raici Mosese mada, Mosese na ivakatawa ni sipi. Rogoca na veitalanoa qo. Ni kaya vua na Kalou, a cava sa tiko oqori ligamu? Sa kaya o koya, na cava? A cava tukuna o Mosese? Ai titoko. Titoko. Ai titoko. A cava cakava tiko o Mosese na gauna ya? Vakatawa ni sipi. Vakatawa ni sipi. Na titoko e nona iyaragi ga o ivakatawa ni sipi. Ni tukuna na Kalou, talai iko lai kauti ira mai ya. Me lai kauti ira mai na cava? Sipi. Sipi. Lai kauti ira mai na sipi. Ya na vuna Jisu vakayagataka tiko vakalevu na vosa ya. Au sega ni talai mai vei ira na tani. Au talai mai vei ira na sipi nei Isireli era cava? Era yali tu. Sese tu. Era sese tu. Vakasama qo, ya na vakanananu sa laurai tiko i ke. Okay. Ni tukuna ga vaqo ko Mosese, a cava tiko qori ligamu? Sa kaya o koya e titoko. Qo sa ititoko sara ga ni cei? Vakatawa ni sipi. Ko e vakatawa toka na siga ya, rogoca. Baleta ni vinakati me ra lai kau mai na nona sipi. Ni qai veitalanoa kei na Kalou. Sa subject ni veitalanoa na cava? Na ititoko. Na ititoko. Raica qo. Au na vakaraica tiko sa qai tukuna o koya, okay, e ititoko. Taura nomu ititoko, kolotaka i ra, vuki me gata. Sa taura. Tomika tale. Sa qai tukuna vua na Kalou. Lako lai kauti ira mai na noqu tamata mai Ijipita. Se tou sa vakayagataka na term qo, lai kauti ira mai na sipi. Baleta na vosa tukuni mai na loma ni Vola Tabu i loma tou sa vakaraica tiko, e? Me vaka na sipi, au tubera tiko na ligadra. A sa kauta na watina kei rau na luvena tagane ko Mosese, ka vakavodoki iratou ena asa. Sa lesu ki na vanua ko Ijipita. A sa kauta na cava? Titoko. Titoko ni Kalou. Titoko ni Kalou ena ligana. Dua na ka iko raica kea? Sa qai mai titoko ni Kalou qo. Na gauna taroga kina na Kalou vei Mosese, na cava tiko e ligamu? Tukuna o koya na ititoko, ititoko ni cei? Na nona. Ititoko tiko ga nei Mosese. Ia na gauna sa lako kina qo me lai vakayagataki na nona cakacaka, me ra sa lai kau mai na sipi, sa tukuna na iVola Tabu, a titoko ni cava? Ni Kalou. E sa titoko ni Kalou. A cava sa veivakaraitaka mai ke o koya? Ni Kalou e cava? Vakatawa. Na ivakatawa, the shepherd sara ga sa lako. Nona ititoko ko sa kauta tiko o Mosese. Okay, okay. Amen. Raica qo na ititoko ni Kalou ko e lako. E? Tou cici wale ga vakatotolo, tou lai raica na ka e yaco. Wase 7. E? Mo qai tukuna tiko vaqo o koya. Okay, vosa vei kemudrau ko Fero ka kaya, drau vakatakila e dua na icakacaka mana me kemudrau ivakadinadina. Mo qai kaya vei Eroni, mo taura na nomu cava? Titoko. Titoko. Cava sega tale e dua na ka, tukuna o koya titoko, titoko. Titoko, me tukuna tiko vaqo, sa lako mai qo na ivakatawa levu. Me mai kauti ira na cava? Na sipi. Me kauti ira na sipi. Okay. Tukuna tiko vaqo vua, ko na tiko, ka viritaka ena mata i Eroni, e mata i Fero. Ia, ena qai vuki me cava? Me gata. A rau sa laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni, a rau sa kitaka me vaka ka vakarota ko Jiova. Sa viritaka nona ititoko ko Eroni ena mata i Fero kei na matadra na nona tamata, a sa vuki me cava? Me gata. Okay, no raica tiko na veitalanoa, raica kau na yavita na uciwai ena cava? Titoko. O cei sa yavala tiko? Na Kalou. Na shepherd sara ga, o vakatawa ni sa yavala tiko. E cava nona tukuna o Tevita? E dina ena muri au na yalovinaka kei na cava? Yalololoma. Kei na loloma. Rogo, kedatou nanuma tiko o yalovinaka kei na loloma. Sega, na vakasama tukuni tiko ya. Kevaka ra lako mai na meca ra mai kaliraka na sipi me ra kauta, vaka tukuna o Tevita. Gauna sa veitalanoa kina kei Saula. Au vakatawa na tiki ni sipi nei tamaqu. Lako mai na laione kei na pera ra kauta, au cici muria. Rau golevi au mo rau. O Jiova qai vakabuli au mai vei rau. O Jiova ga qo na vakabuli au mai na liga na kai Filisitia tawa celi qo. A taura. Na vosa qo. E dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma. Sa lako mai na meca me kaliraki iko, me kauti iko tani. E tukuni vaqo, ena muri iko na yalovinaka kei na loloma. Na vosa vakayagataki tiko, o Yahweh Gemula. O Yahweh Gemula, o na raica na iVola Tabu, ko e vakayagataki tiko kina na yaca qo. Vakaviti, o Jiova na Kalou sa dau veisausaumi. Alright. Lako mai na meca tauri iko me kauti iko, o Jiova, o Yahweh Gemula. Ena mai cici muri iko, ena muri iko na yalovinaka kei na cava? Kei na loloma, ko tukuna tiko o Tevita. E dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga na noqu bula. O Yahweh Gemula, ko na cici muri qo, lai mokulaka na noqu meca, kauti au lesu mai. Baleta o koya ga na ivakatawa levu qo. O nona ititoko ko tou vakaraica tiko. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova, mo kaya vei Eroni, mo taura nomu ititoko ka dodoka na ligamu vaka ki na cava? Okay, ke tiko na gauna iko na vakawilika, iko na raica ni vakayagataka tiko ga na ititoko. Ke sa vakayagataki tiko na ititoko, who is at work? The shepherd. The shepherd. Shepherd is at work. Me lai kauti ira mai na nona qele ni sipi. Raica na wase 8. Kaya vei Eroni, mo dodoka na nomu ititoko ka tu ena ligamu, vaka kina uciwai. Boto. E? Wase 8, 16, 17. Mo kaya vei Eroni, mo dodoka na nomu ititoko, ka yavita na cava? Na kuvu ni vanua, vuke me kutu. Okay? Rau cakava rau dua na cakacaka mana, cakava o ira yadua. Cakava o rau, cakava o ira. Qai dua na nodrau cakava o rau, wase 8, 19. A sega ni ratou cakava rau na kai Ijipita, sa kaya o Fero, ei, vakacava? Ra sa kaya vei Fero, sa ra kaya vei Fero na daucaka mana. Na cava? Qo na cava? Qaqalo ni liga ni Qaqalo ni liga ni Kalou. Na cava ra sa mai tukuna qo ira me sa iqaqalo ni liga ni Kalou tiko? Na ititoko. Na ititoko. Ka kece ga rau cakava o rau, rau vakayagataka tiko na ititoko, ititoko. A ra kaya na kai Fero, na daucaka mana nei Fero. A ka rau taura tiko qo, sega tale ni qai cava? A sega ni qai kau qo, qo e iqaqalo ni liga ni Kalou. The shepherd is at work. Amen. Okay, Lako Yani wase 9, e 23. Dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki lomalagi. Cava yaco? Sa vakayacora na kuro ko Jiova kei na uca cevata. Sa cici voli e dela ni vanua na buka waqa. Sa vakatauca ko Jiova na uca cevata. A? Dusi cake ga koya. Okay. Nomuni itavi na chief shepherd. Tekivu sara ga mai lomalagi na ka ya. Raica, rau cakava tiko ga na ititoko. O cei cakava tiko na job? Vakatawa. Vakatawa levu. Rau, sa yavala ga na ititoko ni vakatawa. Ko ni vakatawa levu ya sa cakacaka. Ena Lako Yani wase 10, 13. Sa dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki na vanua ko Ijipita. Bu, gutugutu mai na vodre. Okay? Na cava tale tou sa vakaraica tiko? 14, 16. Kauta ga na nomu ititoko, dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui ka wasea. Dou nanuma na gauna sa biubiu mai kina o Mosese mai veikau ya me lako i Ijipita. Koya kauta tiko na cava? Na ititoko. Na cava na ivakamacala ni ititoko ya? Qaqalo ni liga ni Kalou. Qaqalo ni liga ni Kalou. Nona biubiu mai o koya i veikau me sa lako i Ijipita. Na ititoko ni Kalou. Vakatawa. Na ititoko ni Kalou. Na ititoko ni Kalou. Sa taura na responsibility ke na Kalou me nona na ititoko ya. Ni o koya na nodra ivakatawa. Na ititoko ya, solia o koya e ligadrau. O rau ko me rau veiliutaki tiko. Ko ra mai didivaka na Isireli ena loma ni veikau. Ke kubu kina ititoko ni Eroni, tubu se vua matua. Na vua ni amodi. Tukuna o koya lai biuta ena loma ni kato ya. E tukuni au tiko. Na yau na cava? O yau ga na ivakatawa levu, au solia na kaukauwa kei na lewa vei rau me rau veiliutaki. Kena vo kece, kua tale dua e dina. Vakarorogo kece. Okay. Ena wase 17, au sa ladeva ga vakatotolo, sa na vakaraica tiko ga na ititoko. A ra sa kaya vei Josua ko Mosese, mo digitaka vei keda eso na tamata ka lako yani me veivala kei Amaleki. Ena mataka kau na laki tu ena dela ni ulunivanua cecere. Kei na cava? Tikotiko ni Kalou. Titoko, sega ni tikotiko. Titoko ni Kalou i vei? I ligaqu. E bale, o cei sa lai tu mai cake me raica na ivalu? Tu cake tu ga o Mosese. Ia ni kauta cake o Mosese na ititoko ni Kalou, o cei sa duru tiko mai cake? Na Kalou. O vakatawa sara ga sa. Vakatawa. Vakatawa levu. Okay. Gauna ra lai gunu wai kina, ke ko na wilika na italanoa oqo. Oqo sa lai wase 20 sara, e? Sa dodoka na ligana ko Mosese ka tukia vakarua na vatu. Koya oqo, sa lai vakamaduataki cei kina o koya? Ni vakatawa, ni toko. Vakamaduataki vakatawa. Ni taura o koya na ititoko ni vakatawa, na ititoko ni Kalou, qai samulaka vakarua. Na imatai ni gauna, iko na wilika na wase 17, na gauna ra mai gunu kina na vatu ena imatai ni gauna. Iko na wilika na tukuna vaqo na Kalou, Mosese, lako ena uluvatu ya, lai tu cake tu mai kina. Tu cake tu o Mosese, qai tukuna vaqo o koya, o yau na lai duri vei? Au na tu cake matamu. Matai nodra gunu, tukuna na Kalou, au na lai tu cake matamu. O iko kauta na ititoko, lai duri tu na uluvatu, na bara ni vatu ya. O yau na lai tu cake matamu. O cei me sa tu cake matana qo? Vakatawa. Vakatawa levu, koya nona na cava? Titoko. Nona ititoko ya. Me vagunuvi ira. Sa taura. Baleta na job ya, e nona job tiko ga ni vakatawa, koya me tukuna tiko o Tevita. Sa vuabale na mequ cava? Mequ bilo. E vakatawa oqo e tuberi au ena bati ni uciwai sa cava? Drodro malua. Nona job na ivakatawa me raica ni tiko na wai me ra gunuva tiko na cava? Sipi. Sipi. Na sipi. Ni mai tu cake o koya ke, matai Mosese, me vagunuvi ira. Tukuna o koya, na ititoko oqori kauta tiko. Na ititoko ni Kalou. E responsibility, nona leqa na ivakatawa. Me raica o koya ni ra gunu na sipi. Kena ibalebale sega ni ka vou na ka ga. Kei talo na makau, sa ga wale ga mo ra na raica mai na dua tale na angle oqo. Okay? Tou vakaraica tiko qo, sa yaco na lewa vua na tamata. Same 2:9. Ko na voroti ira ena ititoko cava? Komea. Komea. Ko na vorolaki ira me vaka na bilo nei koya na dautulikuro. Ke ko lako na tikina e 4, iko na lai raica mai kina. Tukuni vaqo, ira qo na via veivala vata kei Jiova. Vata kei koya sa lumuta ko koya. O cei sa lumuta ko koya? Eroni. Ia kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni yalayala ni mate, au na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Nanuma, vakamacala tiko qo o cei? O Tevita. Tevita. Na sipi nei cei? Nei Jiova. Sa nona ivakatawa tiko o Jiova. O tukuna tiko o koya. E tukuna vaqo o koya. Ena vakacegui au tiko na nomuni cava? Ititoko. Ena nomuni matanakilagi. Sa yalayala ni Kalou o Jiova. Taubale tiko na nona vakaraica na nona sipi. Laveta tiko na nona matanakilagi, vaka na nona iyaragi. Vata kei na nona cava? Ititoko. Ititoko. E veivakacegui tiko vei ira na sipi. Ni ra kila ni se tiko vakatawa ena kedra mai. Taura na ititoko qori, biuta tiko loma ni kato, me ra kila na tamata. Ni o vei au vakatawa. Na Kalou levu. Vakatawa se lako tiko vata kei ira. Still with them. Era se lako duadua tiko na sipi. Ia, e vakavulici keda tiko na ilakolako tou lako tiko kina. Tou na qai mai tara ena vica na bogi tiko matada. Na cava na veivanua e veivakauti tiko kina o vakatawa. Na ivakasala kei na veivanua ena veivakani kina o vakatawa. Na veico, na veivakania kina na sipi o vakatawa. Na uciwai ena veivagunuvi kina o vakatawa. Na teveli e veimaroroi kina o vakatawa. A taura kece tiko, e? Tou na qai vakaraica tiko ni tou sa lako yani macawa mai qo. Aisea 11:4. Ena lewai ira vakadodonu ga na dravudravua, ka lewa vakadodonu ena vukudra na yalo malumalumu e vuravura. Ena yaviti vuravura ena cava? Ititoko. Ititoko ni gusuna. Ia ena icegu ni tebe ni gusuna ena vakamatei ira na ivalavala ca. Ena kena ivau ni tolona. Na yalododonu kei na yalodina. O cei qo? Jisu. Alright, Jisu. Vakayagataki tiko qo na ititoko. Qo o cei? Vakatawa. Vakatawa levu. Vakatawa. Vakatawa, turaga ni lewa, o, qo sa rogo kece tu i loma qo. Okay. Raica tiko na yalayala ni Kalou, na noda cava? Na noda ivakatawa. Na veitalanoataka tiko qo. Okay. Nanuma na vosa qo, keda sa lakova oti mai? Na tent, tent of meetings. Na yalayala ni nona valelaca, na valelaca kei koya na dau cava? Vakatawa sipi. Nanuma ko na veimataqali yaca kece, na gauna tou a tara kina, na veimataqali yaca kece e vakatokayacataki kina na vale tabu. Kemudou nanuma tiko ya? Dua e Mikdash. E cava koya? E palace. Palace. Mishkan. Arena. Alright. E lako mai qo na tent, koya e kauta tiko mai na vosa na cava? E yaloyalo ni dua na ka qo tou vakaraica tiko qo, e? Sa cavuti tani na noqu vale ka sa kau tani vei au. Me vaka na valelaca ni cava? Vakatawa ni sipi. Ni vakatawa ni sipi. Sega ni cala ya na Same 95. Na iyaloyalo tiko ga ni Kalou, na ivakatawa levu ko tuberi ira tiko na sipi. Okay, ni o raica na tent, na valelaca ko vakayagataki tiko qori. E tukuna tiko o koya vei ira ni se kauti, sega wale ga ni tui e kauti ira tiko qo. E vakauti ira tiko qo o cei? O vakatawa. Na iyaloyalo ni nona ititoko ko sa tiko rawa i loma. Qori ko tukuna tiko na Same 23, a noqu ivakatawa ko Jiova, na sega na ka me cava? Me yali vei au. Jiova Roi, noqu ivakatawa, sega na ka me yali vei au. Kena ibalebale e tukuna vaka, sega ni dua na ka tawa tiko noqu taga qai lutu, sega. Sega na ka me yali vei au. Na ilakolako oqo, na ka kece au gadreva ena tolo ni gaunisala oqo, ena vakarautaka o koya vei au. Jiova cava? Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Okay. Raica qo. Koya qo ko tou a veitalanoataka tiko mai na siga, ko vinakata tiko me matata. Me ra cakava e dua na vale tabu me noqu. Then have them make a sanctuary. Na vosa ke na Mikdash. Mikdash, ko tukuna tiko qo ka palace. Okay? Rawa ni asylum, na idrodro, dabe kece tiko ke. Okay, keitou sa matata tiko ya. Ni tou lako tiko mai na vakasama ni tent, ko tou tara tiko mai ya na valelaca dau vakatawa, e sega gona ni ka vou. Ni mai kaya tiko o Jisu, o i au na cava? Vakatawa vinaka. I au na ivakatawa vinaka. Sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukudra na cava? Na sipi. Raica, vakatawa ga. Vakatawa ga ko e tui. Ko e tui, mikdash. Tiko ko loma ni vale tabu, vaka kena vakatareitaki. O koya kauti ira tale tiko vaka na ivakatawa. Io, o koya qai mai cava? Qai mai solia tale na nona bula me lai cabori tale vei? Ena icabocabo ni soro. Cabocabo ni soro. Okay. O loma kece vakadua kea o koya. A dua tamani cakacaka levu, e? E tui mada ga, e cecere, sega ni dua rau le rua ka, mikdash. Na palace o. Sega wale ga ni vale tabu, na palace. Tiko kea na tui. Na crown ko laurai tiko na vica na yaya ni vale tabu ya. Okay. Tou lako mai, tou raici koya. Ni o koya e vakatawa. Sega wale ga ni vakatawa. E yaco tale o koya me isoro. Kena ibalebale e cabori koya ga vakataki koya, e cava tale? E bete. Iperiu 13:20. Na Kalou ni veivakacegui. A taura? O koya ka kauta tale mai na mate na noda Turaga, vosota, yale sa tabogo tiko e sega ni vanua sa tu, e? Kauta tale mai na mate na noda Turaga ko Jisu Karisito, na nodra cava? Vakatawa levu na sipi. Nodra ivakatawa levu na sipi. Okay? Na nodra ivakatawa levu na sipi. O nodra ivakatawa levu ga na sipi. Koya ga e matataki tiko mai na veiliutaki e cakava tiko mai na loma ni vale tabu ya. O koya ga e mai yaco me cava? Me isoro tale. Duru taura ni yaloyalo ya. Okay, raica qo. Vakatakila 5 tikina e 10. Ia kemuni sa lesi keimami, qo keda. Me keimami cava? Tui. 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 Me keimami bete. Vua na neimami Kalou. Ia keimami na lewa tiko i vei? Vuravura. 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 Okay, mikdash. O cei tiko kina? Na tui. O cei noda tui? Na Kalou. O cei e bete? Jisu. O koya tiko ga. O cei sa mai soro? Jisu. O koya tiko ga. Okay. Vale tabu o koya tiko ga. Ka taucoko qo, karua ga ni veivolitaka tiko qo i vei court qo i Suva na Usori, Kobo Dile. Okay, o vakaraica qo. Koya sa qai nuitaki kedatou me tou mai cava? Mai bete. Tou tui. Tou tui lalai ga, tui lalai. Oti ya tou sa qai cava? Bete. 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 O koya na tui levu, solia vei kedatou me tui lalai, tou mai lewa toka ga so na ka lalai dela ni vuravura. O koya bete levu, sa solia vei kedatou me tou mai cava? Bete lalai. Tou bete lalai mada ga, tou lewa toka mada ga i vei? Tou lewa toka ga i vuravura. Oi, okay, vakaraica. Na raica tiko na vakasama qo. Iko sa na raica. Na nodatou tui, e sega wale ga ni tui. O koya e cava? Bete. Bete. Bete levu tale ga. Iperiu 7:1. Ia ko Melikiseteki oqo sa tui Selemi, a bete ni Kalou cecere sara. Ni sa tukuna ko koya, o iko na bete tawamudu me vaka na ivalavala i Melikiseteki. Okay. Rogoca na Vakatakila 12:5. A sa vakasucuma oqo na yalewa, vei kemuni na sa kila tiko na parofisai oqo. Na gone tagane sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga ena cava? Ititoko. E bale o cava o koya? Tui. Tui. Koya e tui. Sega wale ga ni tui, kedatou sa raica mai na nona ititoko ni o koya na ivakatawa levu. Kena ibalebale tou sa raica, ivakatawa levu o koya, e cava tale? Tui. Koya na tui levu, e cava tale? Bete. E bete levu. Qai tiko koya ena vale tabu dina. Koya ka levu taudua e sega ni tara na liga ni tamata. Mai vei? Lomalagi. E ni sa vale tabu ga na Kalou kaukauwa kei na cava? Kei na lavo. Okay. Qo na iyaloyalo kece sa vakaraitaka tiko mai o koya i loma. Rogoca. Na ka meda qai mai cakava o keda ena noda bula vakalotu, ni noda veiwekani kei na Kalou, e sega ni rawa ni bula ni vakatau ga. Sa rogoca. E vakacava? E vakaivakarau. E sega ni dua na vakatau tiko i ke. Tiko ga i ke na vakaivakarau. Okay. Ya na vuna tou mai taroga tiko kina. O cei e nomu tui ka ivakatawa tiko ena gauna dredre veilecayaki eda lako curuma tiko? O cei ko nuitaka tiko me vakauti iko tiko? Dusia vei iko, okay, qo ka o kania. Okay? Muri sana qo. Qo gununa. Vakacegu i ke. Nanuma tiko na talo ni vakatawa. O ni sa vakadavori au ena vanua cava? Raica drokadroka. Vakatawa e nona leqa tale ga me raica tiko koya e dua na vanua kei na gauna me ra dau lai vakacegu kina na cava? Na sipi. Na sipi. E sega ni rawa ni na lewa o sipi. E nona na lewa o na ivakatawa levu. Ko veikau tiko. Kei da sa na keba i ke na bogi nikua. Vakacegu. Kena ibalebale na gauna ni vakacegu kei na vanua ni vakacegu ena lewa tiko cei? Vakatawa. Okay, we'll come to that. E gauna kemudou sa na vuli tiko mai kina. Kemudou sa rawa ni raica na vanua au via vosa kina. Ke vakatawa na Kalou, vakatawa levu o koya. Koya na lewa na vanua kei na gauna me ra vakacegu kina na cava? Sipi. Sipi. Sa solia rawa tiko o koya na vanua ni vakacegu kei na gauna ni cava? Ni vakacegu. Kei na gauna ni vakacegu. O sipi ga me qai qarauni koya ena vanua ni vakacegu vata kei na gauna ni vakacegu. We'll talk about the time of rest and the place of rest. Okay? Tou na veitalanoataka na kemudou na katapauo. The time of rest. Ka lai basika tiko na Iperiu wase 4. Time of rest na katapauo. Kei na katapausis, the place of rest. Tou na qai vakatara vinaka na tou sala kaya. Au sa nuitaka ni o na raica tiko na iyaloyalo ni titoko ko tiko loma ni vanua ya. Ya na vanua na tukuna tiko. Sa tuberi au ena batu ni uciwai sa drodro malua. Okay? Okay, niu se kaya tiko mada ga ya, meu wasea rawa ga niu se nanuma tiko. Same, tukuna Same. Sa vakadavori au na vanua veicodrokadroka. Okay. Na sipi sega ni rawa ni tu ga davo. Okay? Jehovah Shalom. Yahweh Shalom. Ko na lako mai kina na vosa Shalom, the God of peace. Ni o na vakaraica na vosa the God of peace. Vei, au kila sa na marau tiko eso qo. O na raica kina na Shalom, e sega ni kauta wale ga mai o koya e dua ga na cava, na vosa, me Shalom ga vakacegu. Ni o vuria na vosa na Shalom, levu na ka e tukuna tu na kena ibalebale. Tukuna vaqo o koya, vakataucokotaka. Kena ibalebale ke so na ka kau tani vei iko sa mai yali, koya na vakataucokotaka. E vakaisosomitaka na ka e yali. A toro. Shalom. E sa sauma na dinau. Ke tiko na dinau, shalom. Sa sauma o koya. E vica vata vakadua tiko na ibalebale ni vosa shalom. Shalom. Ko lako tiko mai ya. Ya kece na ka e raica tiko o cei? O vakatawa. Ke sa raica vakatawa ni sa mai malumu e dua na sipi. Okay? Sa raica vakatawa sa malumu e dua na sipi, sa mavoa. Sa na bera. Kevaka sa bera tiko na sipi, sa mavoa, sa tuturu na dra, sa vuvuca, e? Sa na toka cava na ilakolako, totolo se berabera? Bera, bera. Bera, bera. O cei, na trail biuta tiko mai o koya, tuturu tiko na dra. O cei sa na vakaboboi tiko mai kea? Vakatawa. Vakatawa. Ei, o cei vakaboboi, sega ni dua vakaboboi vakatawa. Ei, olifa. Olifa, sa na vakaboboi mai na olifa. Sega ni katia. Vakaboboi mai na olifa. Okay, o ira na vo ni sipi sa na rarawa. E? Mai vaqo ira. Ko qo, vakaberaberataka tiko na ilakolako. Koto tiko mai na leqa vei keimami. Sa dau rogoca na vosa ena dau loma ni soqosoqo lotu? Ia. Dua tauvimate, dua ka qo, ka qo koto tiko mai na leqa. E? Rogoca. Koto tiko mai na leqa o koya. Ka ra dau cakava o ira qo. Na gauna ga ra mai cegu kina dua na vanua, tukuna vakatawa, okay, cegu, keba ke bogi qo. Se keba vica na siga qo. Ka ga sara na cakava o ira na sipi qo. Davo toka qo sipi mavoa. Davo toka qo sipi mavoa. Ka ga ra cakava ira vo ni sipi, ra kanakana lako mai o ira na bele ni co tiko wavoki e yasa i sipi mavoa. Kanakana lako o ira. O sipi mavoa sa sega ni lako vakayawa me kana. Koya na toka ga i kea o koya sa gogo, gogo, sa lai mate. Mate o koya, tukuna ratou, rauta vavinaka, mate, lako tani, kakua ni vakauta mai vei keimami na leqa. A taura? Tiko so na sipi vaya na dau loma ni tikotiko, loma ni soqosoqo lotu. Io. Io. Me ra taura ligadra, me ra vagalalataki eso, me ra kakua ni kauta mai na leqa. Io. Loma. Ya gona na vuna dau yaco kina na veivakavulici loma ni soqosoqo lotu. Church discipline. We believe in redemptive discipline. E soli na gauna, tolu na vula, soli vua e dua, sega ni soli vua biu toka. Soli vua me rawa ni cakacaka na isoqosoqo lotu. E veiqaravi ki na mavoa ni sipi ya. Qaravi koya me yacova na gauna e bula vinaka kina o koya. Me tomana kina o koya na ilakolako. Sega ni tomana me mate. Okay, rogoca. Ka sa qai cakava vakatawa, sa rai tiko vakatawa, sa kila, ira na mataqali sipi qo. Okay, sa qai toro mai o koya na nona ititoko, biuta dua na yasana, matana ki lagi, biuta dua na yasana. Luvata na nona kote, biuta mai dua na yasana, davo o koya dua na yasana. Ko na loma ni bai qo, ko vakatokai tiko na teveli ni sipi. Ni tukuna o Tevita, sa vakarautaka na noqu teveli, sega ni tukuna tiko qo o koya, ko na iyaloyalo tou raica kina dua na teveli ni kata vaqo. E sega. E dua na loma ni bai e davo kina na sipi mavoa, e vakarautaki kina. Ko na mavoa dau toka e uluna, ka na kau votovoto, ko e coriti koya mai. Sa dau tani. Sa qai dau cakava o koya, sa qai dau toro koya na waiwai, sa lumuta na uluqu ena cava? Ena ulu. Levu na gauna ni kana tiko ga na sipi, ko na kau votovoto ya, bu coriti koya. Ya me vaka ga na iyaloyalo nei na gauna raica kina o Eparama na isosomi kei Aisake. Raica o koya e dua na sipi tagane e tacori toka na kau na kena cava? Na kena iliu. Ni vakayagataka vakalailai na nona iliu lai mavoa, gauna sa tadre kina, toro tiko vakatawa na waiwai. Qai dau walia toka. Na gauna e lumuta kina na mavoa tadre ya, e rua na ka e cakava, vakamalumutaka na mavoa me kakua ni tadre, vakatotolotaka na kena maca me kakua ni rova mai so na manumanu tale. Kena ikatolu, e sa kauta mai e dua na veiwekani veivolekati, veimositi, veivakatawa vata kei sipi. Kemuni kila tiko, kevaka e dua nomu leqa, dua na gauna iko sa lailai sara tu ga. Qai lako yani e dua lai sikovi iko, lai vakayaloqaqataki iko, qai tuberi iko cake tale o koya. Kakua ni rai sobu tiko i ra mo raica tiko ga na yaloyalo butobuto. Ta cake. Ni o vakila nomudrau veiwekani? Io. Rogoca. Na lewe ni lotu, dau kaulotu, dau gumatua na veisiko kevaka ra yali mai so noda lewe ni lotu, se so noda lewe ni lotu sa ra tauvimate, sa sipi malumalumu, ra sa sega ni yaco rawa i lotu. Ke tiko so na lewe ni lotu era taura tiko na cakacaka na ivakatawa me ra lako ra lai vaqara. Ni ra sa lesu mai na sipi ya, rogoca. O ira na dauveisiko qo, qo o ira na tamata era mositi ira vakalevu duadua na yalo ena loma ni soqosoqo. Baleta ira vakila na dredre ni nodra lai vakasaqarai me ra kau lesu. O ira qo na mositi ira. O koya sega ni dau mositi ira na sipi ena loma ni soqosoqo lotu. Clear indication ni o koya sega ni dau lako me vakila o koya na mosi, na bibi kei na ogaoga ni nodra lai vakasaqarai na sipi. Okay, okay, awa. Tou raica tiko na vakasama qo ni tukuna vaqo o Tevita. Sa vakadavori au na vanua veicawa drokadroka, Jiova Salomo. E va na ka e dodonu me sotavi koya na sipi ni bera ni davo. Sipi sega ni tu ga, brother Enoke, me sa davo na sipi. Vata kei keda davo. Moce yani, bobo. E? E sega, o sipi e va na yasa ni nona bula me sotavi qai rawa ni davo na sipi. Kena imatai, me veireke o sipi. Sega ni raica o koya dua na laioni. Sega ni raica o koya na pera. Sega ni raica o koya so na manumanu vakadomobula. Naba dua. O sipi, me galala o koya mai vei ira manumanu somidi, lagokata ira ya ko ra dau vikati. Me galala mai ke o sipi. O sipi, kena ikatolu, me kakua ni veiosoosoti, veidrigidrigi tu o ira. Me galala. Vakaciri galala o koya, koya sa qai rawa ni davo. Kena ikatolu ya. Kena ikava, me mamau vakavinaka o sipi. Sa tawa vinaka na kete i sipi, sa mamau vakavinaka. Sega ni veidrigidrigi o koya me osooso. Galala mai vei ira manumanu somidi dau veivakasosataki. Qai veireki o koya, eratou yali na laioni kei na pera. O sipi sa qai rawa ni davo. Kila na cava na gauna sega ni dau davo tiko kina vakadua na sipi ena isoqosoqo lotu? Dua. E sega ni mamau tiko na sipi. Dau tarogi kemudou na dauvunau. So na dauvunau sa rogoca, tou sa via vaqara ivola mai. Se tiko qo talatala, na levu ni experience ni veiyabaki ni cakacaka. Dou vakasosataki talatala, me rawa ni tuberi kemudou na vuli vunau. Kakua ni sa dede ga nomu lotu. Sa matau ga na vosa, o nanuma au sa kila na vunau. Dou lako vei talatala, me tuberi kemudou na vakavulici ni vunau. Nomudou vunau should be purposive and goal directed. Nomudou vunau me solia na inuinui, giving hope. Nomudou ivunau me vakadretitaka na mavoa. Nomudou ivunau me ititoko ni colacola bibi. Nomudou ivunau me sereka na ivau ko e veivesu. Dou lako vei talatala. Kevaka era sega ni mamau tiko ira na cava? Na sipi. Na ra davo vakadua. Ko ni vakasosataki ira na sipi, levu na vuki vaqo sa osooso. Vakacava, kemudou veireki toka qo, nomudou soqosoqo lotu, noda veitikotiko, kemuni na sema tiko yani Viti. Vakacava, ra tiko so na lago kata lalai na noda veisoqosoqo lotu, noda tikotiko? Ko ra vakasosataki ira tiko na sipi? Io. Io. O cei na yacana? O Kata. Nacani. Noqu yaca, noqu yaca na yacana. Io, noqu yaca ga. O cavuta ga na yacamu. O cavu, sa sega ni cavuta rawa tiko na yacamu. Au vakaraica tiko na yacamudou qo, vaka na nomudou, sa raica tiko au sa tu tale i tabalevu, sa vakaraica kemudou tiko. Au sa lako tani tiko mai qo, au vaka na noqu share screen. Au noqu, koya vosa tiko mai, au raica ga ni o sega ni cavuta mai na yacamu, dou sa cavuti na yaca, Nacani, se off toka ga na nona mic. E, yaca rogorogo vinaka. Tarogi iko ga. Sa ki tarogi koya ga. O yau lago kata tiko. Ra taleitaka tiko na yacaqu. Rogorogo vinaka. Okay, oti ya tou tarogi kedatou. Me galala na vanua oqo na laioni vata kei na pera. O ratou na olifa daukata. Olifa daukata ya ratou sega ni lako mai vakayawa, baleta so na olifa daukata, tukuna o Jisu, ratou sa dara tu na cava? Kuli ni sipi. Kuli ni sipi. Kuli ni sipi. Kena ibalebale tou qaqarauni. De lakolako, kua ni tukuna vaqo, o Nacani sara ga qo, ko na olifa daukata ya, e? Vakaraica. Kua ni tukuna o Nacani, lakolako tou tarogi kedatou ga, de o yau ga au cava? Olifa. Io, kila dua na ka ratou vaqo tiko na qasenivuli. Dua na ka, Master Navi. So na butako dau caka na veikoronivuli lako mai kina, e? Vataroga toka, era vataroga sega. Okay, e, kauta rawa vei Master Navi, au na Child Protection Officer. Kauta rawa vei Master Navi. Kauta ga mai. Eratou yaco mai na gone, au se volavola toka ga. A mai, sa kau mai qo, me ra mai tarogi, au volavola, raici ira ga, au raici ira ga ni vaqo, au cuva volavola tale. De au nakita sara, au rai 5, 10 na minisi, ratou tu cake tu mada na veikau, volavola, sa. Loma ni vica gauna ya, au raica ga, au vakaraici koya ga, au cuva volavola. Vale, au raici koya, au cuva volavola. Lakolako sa via ia mo ko na gone, ko na gone ko coach beitaki. Saka, saka, saka. Ei, au sa vosa vei iko se bera. You only speak when you're spoken to. Ke sega, tiko malo, volavola tale. Dede vakalailai. Saka, saka, o ratou ga, ratou tukuna tiko ni ka. Shh. Au se bera vosa vei iko, au se. Na vavica ga ya, noqu mata cake ga mai. Oi, i vei na kaya? I vei na laptop ko Elia? Sega. O iko tara na laptop. Kua ni vabalavutaka na veitalanoa boy au osooso tiko. I vei? Cava, tou yaco mai ke sa lai komi na ovisa. Tukuna o koya, saka, tiko saka mai neitou vale me lai. A ratou kila vakacava? E dua na sign rawarawa taudua. Iko toboka kina e dua. Na cava? Defense is a sign of a guilty conscience. O cei laiwani, o cei lagokata tiko ke? Vuku ga vaqo, kacivaka na cei kaya. Cava ko sa via cakava? O biliga vua? O cava? Mo safetaki iko. Defendtaki iko. O cei ya? O lagokata. Vinaka, vinaka. Okay, rogoca, au sa nuitaka ni keitou na sega ni lagokata tiko na noda veisoqosoqo. Na sega tiko ni cava? Ena vanua veicodrokadroka eda mai vakadavori kina qo. De yaco eso na sipi e sega ni rawa ni davo tiko. Sa rawa ni sotavi na mamau, sa vinaka o ratou na dauvunau. Sa rawa ni vinaka ni sa galala mai vei ira na lagokata. Sa rawa ni sega ni veidrigidrigi. Ia, ni saini ga o koya, e raica tiko o koya ni tu kea e dua na olifa daukata. Koya sa na sega ni rawa ni davo, sa na yavavala. De so e sega ni rawa ni davo vakadua tiko ena noda veisoqosoqo lotu. Ni rerevaka tiko o koya ni raica tiko na olifa kei na pera. Eratou se tiko vata tiko. Ia au sa nuitaka tiko na olifa kei na pera ya e sega ni kabi tiko kina na yacamu. Mo galala. Dou ka nanuma na ka au tukuna tiko, ratou kaya kai Papua, ba me tokta so. Sa vei stop lo io. Dou tukuna qase ni jia na makete Nausori. Ko yau wale ga sa vosa. Masuna ga ko yau. Ko yau wale ga masuna sa vosa. Kemudou kila tiko. Dou kaya dou kere tiko qo. Kalou sa raica. Kalou sa raica. E? Em nau, em nau. Em nau, em nau. Ba mi toki sa ve, good plan man, por man. Okay, sa qai taroga ni tou mai cava nikua. Na icavacava ni lakolako oqo, ena sega ni yali kina o cei? Atava. The shepherd, ko na chief shepherd, ko na good shepherd, tukuna tiko o Jisu. Ko na Iperiu 13 ya. Na nodra ivakatawa levu na cava? O vakatawa levu na sipi qori, o koya tiko ga na high priest ni vale tabu qori. Sa nanuma? Na gauna mai, o koya ga ko lai cava, ko lai cabora tiko na dra, ko e toka qori na gauna Siga ni Tabu ni Veibuluti. Ko e lako mai na Shekinah glory, raica na dra e dela ni icabocabo ni bulubulu. Lako sivita. Ni ko Jisu dabe tiko na idabedabe ya. E vakaraitaka tiko na nona dra. Nodaru high priest. Nanuma tiko ni sa na biubiu o koya na idabedabe ya. Sa yali kina na high priest. Sa dabe kina o turaga ni lewa. Ko na turaga ni lewa dodonu. Solia na kedaru totonu ni lesu mai o koya me veikau kei na matanitu ya. Sa veikau o cei? Na Tui. Ya na vuna dau laurai tiko ni yalayala ni o Karisito, koya na noda cava? Na chief shepherd, koya na shepherd king. Iko na rogoca so na gauna e vakayagataki tiko na yaca, the shepherd king. E veikau tiko mai o koya ena loma ni lekutu, Mishkan. Lako mai o koya na tent, tiko kina na ivakatawa. Mikdash, tiko kina na Tui qo. Koya e sega wale ga ni nodra ivakatawa levu. O koya e nodra Tui levu tale ga. Ni na cava na ilakolako qo? The way of glorification. Sala ni bula vakaiukuuku. Ena veikau tale kina na ivakatawa levu qo. Ka na veivakacurumi kina na vanua lagilagi a cemuri mai kina na tamata. E tiko vua na dodonu me veivakacurumi. Ni o koya na cava? O koya na shepherd king. O koya na Tui. Ko sa tukuna o koya vua na cauravou ena kauveilatai. Au sa kaya vakaidina vei iko ni daru na tiko vata mai vei? E Paradise. Ni tukuna o koya, Tamaqu, kakua ni cudruvi ira. O cei vosa tiko ya? Na ivakatawa. Na bete ya, na itutu ni veisorovaki. Ko sa lako tiko mai. Yalewa, raica na luvemu. Tisaipeli, raica na cava? Tinamu. O cei sa vosa tiko qo? Na chief shepherd sa vosa tale ya. Drau lai veiwanonovi, drau veiqaravi. Nona leqa me nomu leqa. Nona tagi e nomu tagi. Mavoa o koya e dradra o iko. Ra veiwekani, ya na vanua vinakata au biuti kedatou kina nikua mada. Tou ulutaga tarava tou sa na vakaraica tiko yani na ivakasala ni koya na chief shepherd. Na gauna ni vakacegu kei na vanua ni vakacegu. Na kakana veivakani kina o koya. E vica na vakasama eda sa dau kila tiko mai, au vinakata me tou raica tale mada ena angle ni nona rai na ivakatawa levu. Ena vakasama ko na lako tiko. Dou via taroga dua na taro? Dou via tukuna dua na ka? Rogorogo vinaka, vinaka vakalevu sara. Tou vaka tou veigaluci tu. Okay, vinaka vakalevu. Nanuma tiko ga ya. Na vale tabu qori, e sega ni tukuna tu ga ko vei iko, na vale tabu dou matau tu vei keda, droinitaka tu ga kina kauveilatai. O raica na vale tabu, nanuma tiko, qori na ibulubulu. Qori na asylum. Qori e vale ni lotu vei iko, qori e palace. Qori tale ga e nona vale laca na cava? Na ivakatawa levu. Yaco dua na gauna ni vakarau veikau tiko vakatawa, vinakati na veivuke na tolo ni gaunisala qo. Taura kina ko na role ni nona bete. Ni vaqarai e dua me mai nomu isoro. O koya ga lai soro tale ni valavala ca. Baleta o koya ga na gaunisala koya veikau tiko. O yau ga na sala. Au na vu ni dina. O yau tiko ga na vu ni bula. Yaco i loma kea, o yau tiko ga na rarama ya. O yau tiko ga na madrai. I am the bread of life. Jisu tiko ga na ka boi vinaka ya. Ni o curu i loma, koya tiko ga na kato ya. 100% e kau. Sitimi, 100% e koula, koutaki. Dali cabocabo ni bulubulu ya. Vata kei rau na jerupi, ena dua ga na cava? Ena dua ga na uma koula. A mini Eden, me vakaraitaka tiko vei keda na gaunisala lesu tale. Ko sogota tu na Kalou mai loma ni were teni. Au sega, cava tale keitou na vakaraitaka kina nikua? E mo nanuma tiko ga qo. Vakawaleni koya na nomu isoro nikua, iko na vakawaleni koya na high priest. Ko veiqaravi tiko qori. Io, vakawalena ya, nanuma tiko, iko na vakawaleni koya tiko na chief shepherd, ko veikau tiko. Nona vale laca na tent, ko lako tiko. Ni o vakawaleni i chief shepherd, nanuma tiko, ko e vakauti iko tiko qori ki na vanua na katapausis me lai vakatikori kina, na vanua ni vakacegu, ka ra sa na lai yaco kina o chief shepherd me nomu cava? Me nomu king, me nomu tui. Ena loma ni vanua tiko. Sa noqu masu me vukei iko na Kalou nikua. Na nomu taubale vata kei koya na Kalou, e sega ni tasere na itukutuku. Na valu. E dua tu. Era sa rawa ni vukei keda na itukutuku qo nikua meda veilomani, da veimositi. Eda na dredre tiko beka me vakamamadataka na ora ni lomada. Au kaya, io, au biliga o yau na lago kata vata kei na laioni kei na pera ya. O yau ga. O yau ga ya. E vukei au Jisu nikua. E? Emeni. Nanuma tiko na ka tou tukuna. Tukuna o Tevita. Au lai kaliraka mai gusu na laioni kei na pera. Ni rau golevi au mai, o Jiova qai vakabulai au mai vei na laioni kei na pera. O koya tale ga na vakabulai au mai na ligana na kai Filisitia taucoko. Romaca. Kevaka daru laioni pera tiko kedaru ena loma ni tikotiko qori na isoqosoqo lotu. Qarauna. De o qai sotavi cei? Vakatawa. O tu, de o na sotavi vakatawa ga. Chief Shepherd, o qai beitaki Setani tu. Aka. Baleta levu vei keda, baleta ga da sega tiko ni vakila. Era leqa da sa. Romaca. Okaladi, me tubu cake na veidokadoka i ke. Kakua ni kau mai ke na genge nei Kora. Ko yaco ratou na genge. Beitaki rau o Mosese ni rau sa viavia. Sega, sa tiko na italatala. Mosese, tubu cake tiko ena vukuna na chief shepherd. O Eroni me veitokoni vei cei? Mosese. Vei Mosese. A taura. Era ka tukuna na Kalou, Mosese, era vaka na kalou vei iko Eroni. Au na noqu vosa au tukuna vua. Okay. E yaloyalo ya toka i ke. Kedatou na italatala soqosoqo lotu. Nodratou veitokoni vua na italatala. Liuliu ni veitabana, na ivakatawa ni sipi. Dau tiko na ivakatawa levu, ra tiko na ivakatawa lalai, ko ra yadrava na veivanua ra toso kina na sipi. Sa qai kaci vakatawa levu, kaci vakatawa levu, toso kece mai. Ra ripote kece ira veivakatawa levu. Dabe nomudou church board, qori na gauna ra toso mai kina na veivakatawa lalai. Mera ripote veivakatawa levu. Koya nona tiko na responsibility ni cicivaki ni soqosoqo. Eda yadravi tale tiko ga kina na kena vo, da yalovinaka. Da veivuke me rawa ni da raica ni noda kece ya sa vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. Davo kece na vakacegu kei na yalomarau na qele ni sipi. Ni kila o koya, au davo na vakacegu, au na sega ni rerevaki saki. Baleta niu kila ni sipi dina davo toka mai yasaqu. O saki na rai sara dua na sega ni rerevaki Nacani. Ni kila o koya a sipi dina oqo ka sega ni lago kata. O Nacani na rai yani sara dua, na raici Jim, na raici Timoci qai sene. Na kila o koya e sega ni mai olifa oqo. Olifa ni. Io, sega ni lai oli. E? Kedatou sa na cava? Sa da na veidouvaki, sa da na veimaroroi, da na marautaka na bula ni soqosoqo lotu. Na valevu. Sa da na qaqarauni taucoko. Ni o kila, o vakatawa levu e rai tiko qo. De dua vei keitou na sotava itoko ni vakatawa levu. Sega ni cala na vakasama ya. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou. Ke dua na via vakarusa na vale ni Kalou, patheiro, ena vosa se na ivalavala, tamata qo ena vakarusai koya na cava? Setani. Na Kalou. Ena vakarusai koya na Kalou. E vakarusai koya vakatawa. Ni savasava na vale ni Kalou, na ikumukumu tiko ga qo, na qele ni sipi qo. Vakasai kemudou. Au sega ni via vakarere e dua. Au tauca tiko qo na vosa ni loloma vei kemudou. Qo sega ni tukutuku ni veivatonaki, tukutuku ni veivakananumi mo dou qaqarauni. Toso cake na veidokai, rauta na veibeci, rauta na veiyananuma ni cava. Sa tiko talatala, sa na liutaki kedatou, talatala soqosoqo lotu, ratou veitauri liga e rukuna, dou cakacaka vata. Era qai tiko na liuliu ni veitabana. O keda na back seat vakataki au, e? Back to, sa na lesilesi. Sa na lesilesi. E, talatala soqosoqo lotu. Solia vei iratou na ka tiko vei iratou talatala soqosoqo lotu. Au qai drili ga ni. Baleta macawa qo, vica na ka yaco tiko ni tou valelotu. Au qiri tiko vei talatala soqosoqo lotu, keirau veitalanoa. Neitou talatala se talatala gone se ka vou. Okay, guide tiko yani. Drau duri ke. Qo na vanua drau cakava. Kua ga ni dua e kalawati kemudrau. Dou kalawati ga na Kalou. Vavulica vei ira mera kila tiko na vanua era ciciva mai. Okay, kua ni dua e. Tou na maroroi ira tale ga. Baleta kevaka era na kalawaca na italatala, era na sotavi cei? Era sotava na ititoko ni vakatawa levu. Ke ra via kalawaca italatala soqosoqo lotu. A raica? Okay. Nikua macawa oqo ya na vanua au vakasala tiko kina ni tu valelotu, nikua au lesu mai. Au bera mai nikua qo, baleta keirau talanoa tale tu vei talatala soqosoqo lotu. Ni bera mai cici mai na yakavi. Okay, sa noqu masu me vukei keda. E? Vinaka. Dua na ka me veitalanoataka tiko na vanua vakauti keda kina o Vakatawa Levu ena noda vuli ka tarova. Sa ra matata vei keda na cava na vu ni noda cakava na ka eda cakava tiko qo. Da sega ni cakava tiko qo baleta ni tukuna na lotu. Da sega ni cakava tiko qo ni ra rai tiko na lewe ni lotu. Eda cakava tiko qo vua na cava? Vua na Kalou. O koya e noqu bete levu. E noqu tui. Ena ilakolako qo ki na vanua ya. E noqu cava? Vakatawa. Vakatawa levu. Vinaka. Vinaka vakalevu nomuni vakarorogo, vinaka vakalevu nomuni kauta na itukutuku me nomuni nikua. Vinaka vakalevu nomuni vosota na dabe vakadede. Sa noqu masu kei kemuni na Kalou. Emeni. Neimami Turaga, na neimami iVakabula, na iVakatawa levu. Vinaka vakalevu nomuni dau vakamuri keimami vakamalua. O keimami na sipi dau murimuri lomai keimami. Vinaka. So na gauna o keimami ga qo, keimami lago kata tale tiko, ka laione kei na pera tale tiko vei ira na vo ni sipi era tiko ga maliwai keimami. Io, Turaga. Keimami sega ni qaqarauni tiko na Kalou, so na gauna sa vukici keimami tale tiko mai na tevoro me keimami olifa. Sa qai vakaisulu tu ga na koli ni sipi. Io. Ni vukei keimami nikua na Kalou, me keimami tamata yalodina. Sipi vinaka ena nomuni lomanibai. Na sipi me rawa ni keimami vukei ira tale so na sipi era bula wavoliti keimami. Io. Vinaka vakalevu na vosota na Kalou, vinaka vakalevu na loloma. Ni vakananumi keimami tiko na ilakolako oqo, ni dua na gauna ni sa na sega wale ga kina ni qai neimami ivakatawa levu. Ni sa neimami bete levu. Qai yaco na gauna ya ni keimami curu kina na nomuni matanitu. Sa na veivakacurumi tale kina na Tui levu. Koya ka neimami ivakatawa levu tiko nikua. Vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni vosota. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Kila ni da marautaka na itukutuku na yakavi nikua, se vakaevei? Vinaka. Ko na lesoni vinaka da sa mai vulica. Vinaka. Ia da via vakavinavinaka kina vua na Kalou ni mai veivakararamataki tale ena yakavi nikua, mai veituberi, mai vei koya na nona tamata. Ena vuku ni tikina gone ya, Masta Navi, ena vukudra na isoqosoqo lotu, ena vuku ni turaga na italatala, keimami via vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na veituberi. Vinaka vakalevu na vukei keimami me keimami rawa ni rokova kina na so na lesoni keimami dau sega ni kauta, keimami taura tu beka ga vakamamada. Keimami vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi nikua ni nona mai veituberi ka mai vukei keimami. Emeni. Me keimami muria na neimami yatu, me keimami dau veirogorogoci, keimami veilomani. Era lai vaka na veiliutaki, me ra veiliutaki. Me vaka na ka ni mai wasea tiko ena yakavi nikua, na neimami taubale vata kei na Gone Turaga o Jisu. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu sara vei kemuni ena yakavi nikua. Vakavinavinaka e gole tale tiko ga yani vei kemudou na sema tiko mai va na vuvale, matavuvale, Vuvale Digital Evangelism, kei na Mo Rarama Mai. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai va na Okaladi vakaviti ena volamata ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu nomuni solia nomuni gauna. Keimami sa vakanuinui ni so na lesoni da vulica vata ena yakavi nikua, e rawa ni vukei kina na noda bula. Vei kemuni na sema tiko mai na Zoom na yakavi oqo, vei kemuni kece na veiyasana ni sema mai kina mai Viti, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni veitokoni tiko, noda mai vuli tiko na vosa ni Kalou. Kauta na vakavinavinaka e vei Tai, vei ira kece mai Australia, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. I Okaladi, turaga mataqali mai na Northland, keimami vakavinavinaka ni rawa ni sema tiko mai na yakavi nikua. Vei kemudrau na veiwatini mai Nepia, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na yakavi nikua. Vei kemuni kece na tiko voleka na yasana i Okaladi, sa vakavinavinakataki tiko yani ni noda veitokonitaka tiko noda mai vuli. Meda vulica kina na veika vovou eda sega tu ni kauwaitaka se da sega tu ni kila, ka vara veivuke kina vei keda na Yalo Tabu na yakavi nikua meda rawa ni kila na vanua dodonu meda tiko kina. Au sega ni guilecava meu na vakavinavinaka vei kemudou na tabana ni communication. Vinaka vakalevu na yalodina tiko, vinaka vakalevu na qaravi tiko ni itavi me rawa kina ni mai vakamauca kona, na noda soqoni ena yakavi nikua. Ni mai tiko, mai cavuta e dua na vosa ni vakavinavinaka lekaleka sara vei kemuni ena yakavi nikua, sa vaya na kena levu. Ia ni se bera ga ni da veivakamoce yani vei kemuni, veisureti tale tu ena tekivu ni Siga Tabu se Siga Vakaraubuka na ika19 ni siga. Ena veimama ni 7 sa na dola tale tiko kina na vatavata oqo. Da na vakarorogo sere tiko, me da waraka tiko na 8 na kaloko, me da mai vuli tale vua na nona vosa na Kalou. Ni mai tiko, au veisureti tiko, au vakavinavinaka tiko vei kemuni. Ni vakacegu vinaka, sa vaya na kena levu. Na vaya. Vinaka.